Asupkan doraka badan teh nyaeta wal khuruju jeung keluar atau kabur, menghindar an ta'atil imami dina taat kanu jadi pamimpin. Doraka badan di mana-mana aya jalma melarikan diri keluar, menghindar sebagai seorang rakyat atau bawahan tina taat kanu jadi pemimpina eta doraka badan. Jadi lamun urang misalnya sebagai warga negara Indonesia dipimpin ku presiden di negara, dipimpin ku gubernur di provinsi, dipimpin ku bupati di kabupaten atau kota ku wali kota, di kecamatan ku camat, di desa kepala desa, di kahanap, di KRT-an ku ketua RT, maka eta adalah imam. Maka lamun urang keluar tina taat tinu jadi pamimpin nya tah eta teh doraka badan. Jadi selama apa yang diperintahkan oleh pemimpin itu baik, benar, tidak menyalahi aturan, maka kita wajib untuk menaatinya. Kecuali pamimpina nitah kana perkara anu maksiat. Karena pamaksiatan nitahna saujek dina katerangan la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada kewajiban untuk taat bagi seorang makhluk apabila dia dituntut untuk taatnya fi maksiatil khaliq dalam rangka berbuat dosa kepada Allah. Jadi lamun urang diperintah oleh pemimpin urang, nah harek naon wae jenis pemimpinna, apakah pemimpin keluarga atau kepala keluarga, ataukah pemimpin di pesantren, rois, ataukah pemimpin di kelas, KM, ketua murid yang saja bana, atau pemimpin di kobong, tepang gedena, atau pemimpin di mana wae, ruang lingkupnya, yang penting dia adalah orang yang memimpin kita. Maka kalau perintahnya atau aturannya melanggar terhadap aturan Allah dan aturan-aturan yang lain termasuk aturan negara, maka la ta'ata, kita tidak diperbolehkan untuk taat. Jadi taat teh aya batasna. Di mana urang kudu taat ka pamimpin teh? Nalika pamimpin nitahna kana anu bener, nalika pamimpin nitahna kanu hade. Lamun kana maksiat mah la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada kewajiban, bahkan tidak boleh taat seorang makhluk apabila taatnya itu dalam rangka berbuat maksiat kepada Allah. Nanti namun antara guru jeung murid, misalnya murid dipimpin ku guruna, maka kalaupun itu gurunya ketika memerintah kepada keburukan, pada kejelekan, maka tidak boleh ditaat. Atau misalnya orang tuanya menyuruh anaknya untuk melakukan kejahatan, keburukan, orang tua kan pemimpin terhadap anak, maka tidak boleh ditaati. Hanya harus ditaati ketika perintahnya benar, baik, sesuai dengan aturan Allah dan aturan negara dan aturan yang lain. Bahkan lamun teu taat teh ceuk di dieu doraka naon? Doraka ban. Lamun pamimpinna nitahna kana anu ban. Rois teh kade berjamaah sadaya. Ah moal urang ini sare. Padahal nitahna kan bener doraka badan itu doraka sawak-awak. Kade dinten bingon urang sami-sami kerja baktos ngalah keusik ngalah batu. Mending keneh sare mun libur poe Buku yang masukan buat jadi nya kecuali anu ustad muka, maka teu daek taat teh maksiat doraka badan. Sadayana wiridan, sadayana berjamaah. Perintah teh bisa dalam bentuk ucapan, hei kudu anu, hei ulah anu, atau larangan, atau dalam bentuk tulisan. Nya aya verbal, aya tulisan, aya lisan, aya tulisan. Tulisan mah tata tertib, kudu kieu ulah kitu, kudu kitu ulah kieu. Maka selama itu baik, selama itu benar, maka wajib bagi kita untuk mentaatinya. Kalaupun ada seseorang yang mencoba khuruj, keluar, menghindar an ta'atil imam, dari taat kepada pemimpin, eta wa mim ma'asil badan, bagian dari doraka badan. Kade soalna sok loba nu kitu teh. Dinya loba teh dasarna bermacam-macam. Ada banyak alasan yang membuat orang tidak mentaati pemimpinnya. Alasannya bisa diterima kalau karena perintah pemimpinnya atau larangan pemimpinnya itu menyalahi aturan.
itu bisa dibenarkan. Misalnya menurut Qaus tadi, memerintah atau melarang sesuatu yang bertentangan dengan aturan Allah, aturan Rasulullah, aturan agama, aturan negara. Eta mah bener, dengan naon urang beralasan ge, dengan naon urang membantah ge, menghindar ge. Tapi aya oge alasan-alasan beberapa orang yang mencoba menghindari perintah pemimpinnya dengan alasan yang tidak dibenarkan dan tidak bisa diterima. Nu kahiji alasanana teh beda anu mimpinna biasana sahana. Tradisi eta urang mah leuwih lila hirupna ge. Jadinya kebiasaan. Jadi karena yang memimpinnya adalah orang yang usianya lebih muda, karena umurnya lebih ngora, maka tidak pangan orang kebanyakan. Atau karena misalnya ngewa heheul ka jalma anu mimpin kamanehna. Meskipun manehna teh apal, titahna teh parentahna teh eta teh ban. Tapi ku saur si eta nu nitahna ah ngore. Moal. Ya seperti itu. Ya, supaya dimanfaatkan. Atau memang anu katilu karena memang kemalasannya. Ai mah mau ngedeul si eta mah. Ya. Ngedeul eta mah jeleumana. Tah eta ge sarua tidak gitu. Ya, jadi sebagai seorang makmum, ari makmum teh yang dinaon? Yang menuruti imam, yang dipim. Iya, yang menuruti imam. Sebagai seorang makmum atau yang dipimpin, baik makmum dalam bernegara, makmum dalam provinsi, makmum dalam kabupaten, kecamatan, desa, kedusunan, KRW-an, KRT-an, makmum di kelas, makmum di pesantren, makmum dina naon wae lah. Punya makmum dina naon wae, penting bener perkumpulanana atau organisasi. Maka sebagai seorang makmum harus selalu taat kepada pemimpin selama pemimpinnya memerintahkan atau melarang pada sesuatu yang tidak bertentangan dengan aturan Allah. Kecuali yang tadi ayat qayyid, ayat aturan. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak boleh taat kepada makhluk apabila taatnya itu dalam rangka berbuat dosa kepada Allah.